Komið sælir á hundi góðir og velkomnir í þáttinn Örlögin sem segir sögur af venjulegu fólki við óvenjulegar aðstæður og nú höldum við áfram að segja sögu sem okkur þykir það merkileg að við skiptum henni í tvo þætti og hér kemur síðari hlutinn. Anna Margrét Grétarsdóttir rösklega 60 kona fætt og uppalin í Reykjavík sem sagði okkur sögu sína í síðasta þætti en hún var í fyrstu skírð Ágúst Örn og elsta konan sem gengist hefur undir kynleiðréttingu hér á landi. Við höldum nú áfram með einstæða frásögnarnar og sögu. Í þættinu fyrir viku lýstur því hvernig var að eiga við sjálfa sig sem stelpu og síðar konu í röngum líkama og þar kom að því að þú þurftir að segja konuðinni, dóttur og syni frá því hvernig komið var og hvernig verið hafði í langan tíma og ég man í síðasta þættu og þú sagðist hafa litið á því sem svikara. Já, auðvitað gerir maður það að hluta til og þú ert búin að halda ákveðnu hlut leyndum fyrir fjöldamanns, þínu nánustu fjölskyldu og vinum og vandamönnum og ég bara eiginlega öllu þjóðfélaginu. Og þú sagðir í síðasta þætti að konaðin hefði enga veginn geta sætt sig við þetta og það hlýtur nú að vera skiljanlegt. Strákurinn tókur svo þokkarlega, stelpan ekki. En hvað með mömmu gömlu og pappa? Já, eins og ég sagði það sko, ég var nú ekkert að blaðra um þetta lengi vel. Og eins og ég sagði einhvern tímann í síðast þætti að Við grunum náttúrulega kannski að mamma hefði vitað að það væri allavega einhver hann að þessum þremur drengjum sem hún átti að væri að sækjast í dóttið hennar. Hvort hún grunaði hvað það væri skal ég ekki segja. Hún hefði sjálfsagt sætt sig við þetta að einhver leitið öllu. Ég átti nú föður sem var mjög góð, þau voru bæði mjög góð og hérna ég átti gott allæti. Hann náttúrulega var eins og maður segir að gamla skólan og hérna kallmaður og kona og ekki þar á milli. Og hann hefur bara fussa á sveið. Já, sko, ég reyndi að segja nú þetta einhvern tímann, þá var hann reyndar svona smá saman að fara út úr heiminum og hann náttúrulega bara, já, svona ápættin fussaði, já, hann gerði það. Og hérna, eiginlega bara kommentaði ekki á það, en eins og sé, hann var kannski að hverfa frá okkur, þannig að ég var kannski full segin að þessu, ég náttúrulega kjarkurinn var kannski ekki mikill að segja þetta fyrr. Þetta er kannski ekki döðvöld að segja frá þessu og ég hef kannski ekki enn í dag skýrt þetta nógu vel út til dæmis eins og fyrir börnunum mín. En varstu kannski að bíða eftir því að þau færu? Já, hluta til, ég er náttúrulega átta mig á því kannski eftir á að hérna Ég var kannski að bíða til því. Þú gast eiginlega ekki beðið lengur. Þú ert elst í Íslendingur sem hefur gengið í gegnum kynleiðréttingu. Já, ég er það reyndar, sko. Nei, ég gat það er raunin ekki, sko. Allavega varð eitthvað að gera í málinu. Það var alveg ljóst, sko. Þegar að í ljós kemur að konaðin getur ekki sætt sig við það sem þú ert búin að útskýra fyrir hann og segja, Þá hlýtur einfallega skilnaðar að taka við. Já. Var það erfitt? Auðvitað var það erfitt. Þetta var 35 ára gamalt hjónaband, 39 ára gamalt samband. Þetta var erfitt. Ég hitt gekk ekki. Þannig að þá var ekki nefnir ekki í stöðum. Hvernig samband ykkar í dag? Það er ekkert. Ég sé hvað þetta erfitt fyrir því. Já. Þú valdir Önnu Margréti, hún bankaði alltaf á dyrnar. Alltaf, hún bankaði alltaf. Alltaf á öxlinni. Já. Hvað gerist hjá sálfræðingi þegar maður hefur tekið þá ákvörðun að koma loksins út úr skápnum í því kyni sem maður í raun og sann fæddist í? Hvað fer maður að tala um? Það er náttúrulega, Hún náttúrulega, sálfræðingurinn byrjar náttúrulega á að grafa. Það er náttúrulega að grafa niður og raunulega sko
reyna aftur sér hvort að þetta sé raunulega til staðar eða ekki. Hvort að þessi, það sem við kallað var lengi vel gender disorder, transgender, nú setjumstu árum, kynáttunar vandi sem við hafa kallað væri til staðar. Og geðlæknisfræðilega séð, læknisfræðilega, sálfræðilega, er þetta viðurkennt? Já, þetta er orðið viðurkennt núna. Þetta er lengi vel, ég veit ekki hvort það búið að streka út úr bókum landlæknis, þetta var geðveiki. Ég veit ekki hvort það búið að streka út þar, það getur vel sem búið að því. En áður um áður, þá var þetta náttúrulega geðveiki eins og að vera homi eða samkynniður. Þannig að, já, þetta var náttúrulega erfitt. Þegar að sálfræði tímunum fer senna ljúka, þá er framöndan aðgerð á líkama. Já, er það skref erfiðara heldur en hitt? Raunur ekki. Þú ert komin sko þannig að þetta var ég búin að ganga til sálfræðings í 7 ár rúm og hluta til geðalæknis líka og hérna þetta var búið að blunda í mér í áratugi einhvern veginn að þetta var alltaf eitthvað sem ég ætlaði að gera eða hugsaði að gera kannski framkvæmd ekki en hugsaði alltaf að gera þessum tíðamörkum með þarna en svo ég bara komið hann yfir ákveðan þröskuld og þegar ég komin yfir hennar þröskuld þá bara var ekkert allt núið. Og á leiðinni yfir hennar þröskuld þá gjöra svo vel skiptið maður nafn og í þínu tilviki var það Anna Margrét, nafn sem hafði fyllt þér frá því þú varst lítil stelpa í raun og veru. Er ekkert skrítið að hreinsa burtu skírnanafnið sig svona? Fór það bara einfallega eins og lauf út í vind? Já, gerði það kannski ekki, sko. Ég var að reynda búin að, ég var á stóru vinnustað þegar þetta var og þar var raunlega búið að skipta nafni í öllum skjölum innan fyrirtækisins, það sem hægt var og ég var komin með nýtt nafni í vinnunni og svoleiðis. Ná, svona 2-3 árum áður en að þó ég væri út í þjófélaginn og í öllum kerfum með gamla nafnið. En síðan færðu þessa pappíra í gegnum kerfið og þá skiptist ég í á einni nóttu. Þá þjóðskráð keirðu upp á einni nóttu, allt eins gertar hverju kvöldi. Og morgun nettir ef þú opnað bankaðinn þá var komið nýtt nafn allstar og öll lán og pappíra. Og lengsta starfsvæðina varstu svolítið í karllægum störfum að selja dráttavélar og landbúnaðatæki og seinni árin að selja hreinsitæki. Hvað fannst starfsfélagunum? Auðvitað voru steinhissa og fólk náttúrulega er steinhissa og hérna sko stór og stæðilur karlmaður 100 kg 187 cm á hæð. Ég menna það er ekkert kvenlegt við hann skilur. Hlóðu menn og flissuðu? Auðvitað. Sjálfsögðu, kannski ekki beint framan í mig, en auðvitað var ég varðið það víðaði þjóðfélaginu. Er þetta útskýrða fyrir fólki, ókunnugu fólki, svona á að giska á mannamáli? Nei. Ég þarf þetta að útskýra, sko, þú getur reynda að útskýra allt, bæðu pappirum og, en það, ég get ekki allast til þess að þú skiljið það. Nei. En ég get kannski allast til þess að þú umbyrði mig. Svo Anna Margrét, þá byrja aðgerðirnar á líkamanum. Hvers konar ferill er þetta? Þetta er í fyrsti stað rannsóknir á innkirtlakerfinu og hvað svo? Já, svo þegar að sérfræðingandi telja að þú sett hæf til þess að fara að taka okkur líf. Fyrsta lagi ferðu til að byrja með líf sem að kalla stopper, sem að stoppar með hægir á framleiðslu testosterón í mínu tilfelli í líkamanum og ert á því einhverja vikur eða mánuði og síðan ferða á í mínu tilfelli á hvern hormóna sem að þú setna verður að vera á alla ævi og þá byrja mismunandi mikla breytingar og breytingarna verða náttúrulega meiri eftir þessum þú byrjar fyrr á lífsleiðinni.
vegna þess að þú fæðist 0 ára gömul og deyrð áttræð alla þann tíma er líka með henni að breytast alla tíð, daglega þannig að þeir, fólk sem fer kannski í, á þess að lífveikjöf senta lífsleirin þá eru konar fram svo miklar hérna líkanlega breytingar að þú kannski breytir ekki mikið En fannstu engar síður kvenlega breytingu gerast? Já, já, þá auðvitað gerir það húðin mingist húðin og hérna hár vöxtur minkar á líkamannum það náttúrulega misjafn á fólki misjafn mikill það dregur skeggvexti og það lýsist allt hár á þér og hérna og fitan færist til smátt og smátt á líkamannum og það kemur stækkun í brjóstu eða misjafn mikið eftir einstaklingum og líka kannski minni eftir sem hún verður eldri og Svo verður maður kannski tilfinganæmari. Sem fínt. Já, já, sem ágætt kannski. Þú grætur yfir ástamyndunum núna kannski. Ég veitir alltaf verið það. Ég var mjög oft hárast yfir óvæntum endalokum. Endastelpa. Já, já, það getur þessu verið. Menn það getur kalla að geta kannski geta líka, ég ekki að segja það. Og það bara sem byttu fyrir að fólk á að geta grátið. En hvernig var að... Horfa á sjálfa sig tilbúst bara fyrir framan spilinu svo allir gera smám saman breytast. Það náttúrulega var góð tilfinning, mjög góð tilfinning. Sást að þú varst loksins á réttri leið. Hérna, og þú varst kannski að ná marki sem þú varst búin að stefna lengi og þrá. Það kannski fólki finnst kannski hrýtt að sé að stefna einhverju og stefna í þessu tilfelli. Mm. Jú, þetta var eitthvað sem að búa að blunda í mér í 60 ár. En þessi litlu atriði, Anna Margrét, að nagla lakka sig varlita og láta sér vaksa hár, alveg meðlega. Man náttúrulega gerði þetta allt og öðru hvort í gegnum árin og áratugina. Maður fór í feluferðir út í bæ, feluferðir í sumarbústað. Upp í sveit með svipuðum einstaklingum. Maður fór í ferðir erlendis og eigum fyrirtæki sem séði einhvers klúb sem við varum í og það var alltaf eitthvað kannski í bakkornum. Ég, sko, eins og kvenfólk er nú margt og þá var nú kannski snýrtið að fyrir hennar margar. Sumar eru alltaf alveg eins og kliftar út og tískulu og maður kom ekki nálægt eins og Þannig er náttúrulega, ég er kannski engin mikil málarameistari en auðvitað þykir okkur gaman að pönta sér stundum. Þegar það kemur að líkamlegu aðgerðinni þá ákvaðst þú að ganga alla leið. Já. Var það ákvörðin sem lá alltaf ljós fyrir? Já, líka lengi fyrir, já. Og svo ég spyr ég hreint út, hvernig tilfinning er að sjá hann hverfa, hafa ekki tippi lengur framan að sjá? Mín tilfelli var nú léttir og flestu tilfellum já, svona einstaklingum eða léttir þeir sem að ganga alla leið þeir hérna þetta er ekkert eitthvað sem þú bara dettur í hug í daginn að þú vaknar í daginn og segja nú allir að fara svona kynjatning að geta sniðugt en þú ert búin að þú búin að leggja fæð á þennan líkamsluta þú ert búin að þannig að hata hann kannski ég kannski hata hann ekki beint en kannski svo aðskotalutur já, svona hálf fyrir manni maður er búin að oft og tíma að hérna líman aftur og svona gera ýmsar svona kunstir gegnum árin en auðvitað var bara léttir þetta að fara og læknisfræðilega er þetta algjörlega hægt já, þetta er hægt og hérna og tippið er notað í aðgerðinni já, já, það er notað 90% held ég annars það þannig að það er rauninni lert þarna ennþá og því er rauninni bara snúið inn á við já, þetta er eins og kallað er svo ég, ef við fyrir dýpri máli þetta er kallað hjá sömu bananaaðgerðin og hérna fólk getur náttúrulega bara farið inn á internetu og þar blasir þetta við þar eru þessir aðgerðir sýndar sko. Og þessi svona einfalt mál að búa til sköp Það verðist vera þetta eru náttúrulega menn sem eru eða þessir menn og konur þessir læknar sem eru framkvæmenda þeir eru að gera þetta 50, 60, 70 að gera ári þannig þetta er ekkert vandamál fyrir þá þróun alltaf verða meira og meira þetta farið úr 7, 8, 9 klukkutíma aðgerðin í réttrum og klukkutíma kannski 1 og hálfan mestalagi þannig að
En þetta er náttúrulega svakalega aðgerð og þetta er mikil sjokk fyrir líkamann. Þetta er eins og hjartaskipti innan núlega, sko. Hvernig gekk aðgerðin í þínu tilvík? Já, bara vel. Ég tekja eftir að þú átt auðvelt með að tala um þetta. Alla þessi ekki sem út í örnum þess að ég ekki tamlega í fyrst skipti. Og hérna, og búin náttúrulega bara kynna vel 50 ár. Og eins og einhver sagði við mig einhver tíman, mér þess að geðlegri sagði við mig að þú veist miklu meiri mund heldur en ég. Og þegar ég kom til þessi fyrst skipti. Og hérna, þannig að Jú, og svo hefur nú verið stundu sagt um mig, sko, að ég sé, ég geti talað, ég lærði að tala á, í félagsmálapakkanum hjá Jóðsíkalanda og var síðan íþróttafélugum og ræðukeppum og kendi fólki að tala með þess að alþingismönnum sem núna eru þingi, lærði að tala hjá mér og þeir stopp ekki. Ekki frekar þú? Nei, ekki frekar ég kannski, en sko, Ég er búin að tala svo oft um þetta. Ég tala nátt um þessi 8 ár hjá geðlækningum og sálfræðingum og ég talaði um þetta við sjálfa mig í 50 ár, 60 ár og ég talaði um þetta við einstaklingar sem koma til mín leita ráða hjá mér og svo er ég náttúrulega búin að tala undanfærin 2,5 ár við unga konu eða unga konu, við erum jafn gamlar, við erum náttúrulega ungar bara og hérna bók sem ég var að gefa út. Ég ætla ekki að fara eitthvað að auðlýsa hér neitt. En það er einhvað síður sagan eins og hún gerist. Já, það er sagan eins og hún gerist. En núna eru sálfræði tíma fyrir að baki svo að segja að ég mest þann part og læknisfræði aðgerðin tókst vel. Já. Er lokatakmarkið í höfn? Já, það er það reyndar sko. Það er það reyndar. Auðvitað sumir einstaklingar gera meira, fara í alls konar útlýs lagfæringar. Þetta er allt saman, það gerir sinni kosta mikið og þú þurft að borga þetta sjálfu sem einstaklingur. Þú gætir haldið áfram, stækka brjóstin, tekið skeggvöxtin algjörlega burt. Laga nefið og hökkurna og ennið og eyrun og you name it. En þú þarft þessu kannski ekki? Þú sagt þess kannski? Ég er orðin sátt svona mig, ég hvíli bara orðin sátt í svona mig, sko. Er kallmaðurinn alveg farinn? Já, hann er það náttúrulega, sko, ég náttúrulega, það er fór sem er kallega kona, þá ég brjálaði fótbolta aðdóandi og held mig ákveðnu líð á Íslandi og öðru í Englandi og náttúrulega, þetta er ekkert lengur kallað í þrótt, en auðvitað sleppum maður þessu stundum. En Anna Margrét, þegar hún heyrir gamla nafni sitt, Ágúst, bregður hún ekkert? Nei. Það er farið? Já, það er alveg farið. Ég kemur fyrir ég að fá í bréfi eða póstið eitthvað með gamla nafninu. En þá kannski sorna mann í stundum. Nei, það fælist ekki til í mér. Ertu sátt eins og þú ert orðin í dag, finnst þér þú hafa komist á þann áfangastað sem þú sóttist eftir? Er þetta staðurinn sem þér líður vel á? Já, ég gerði það. Þetta gekk allt eftir eins og þú hafði hugsað þér? Kannski ekki allt, en það sem búið er og það sem ég er komin og þá er ég bara sátt. Hvernig finnst þér þér tekið sem konu? Mér finnst það bara ágætt, allavega mínu næru umhverfi og ég er svo sem hægt að hérna kippa mig uppi þó að já sko, eins og ég sagði á hann og mjög tímann í okkar vitalið ég er náttúrulega kannski ekki kvennast að koni heimi ég er náttúrulega 87 þó svo mín ætt í kvennleg ég er nú ekki lítla konur hérna, og ég er náttúrulega stór og mikil og hérna ég bara hægt að kippa mig upp og fólk stari kannski og hérna þetta er bara partur á lífinu og hérna ég meni að fólk vil spyrja að spyrja en öðru leiti þá bara fer ég allra mín að ferða
En fólki í þínu nánasta hring, þú sagðir í fyrir þættinum að þér fyndist þú hafa svikið það. Hefur það fyrirgefið þér? Ekki allir, ekki allir. Bæðið er náttúrulega það kannski mér að kenna og ég báðum aðeins að kenna að og kannski ræða málinn ekki hreinskilslega í botn, það er erfitt. Og sjokk fyrst þegar ég fer að hérna koma út, sko, bæði alls konar sjónvarpsþáttum, sjálfstæða fólki í Íslandi í dag, hvað þetta heitir allt saman, og útvarpsþáttum, þá náttúrulega, kannski verðandi ekki alveg búin að skýrta 100%, þannig að það særir það. Sjálfsögðu. En þegar þú hittir annað fólk, Anna Margrét, sem er í sömu hugleðingum, strákar sem vilja verða stelpur og hafa lítið á sig sem stelpur allir sinna tíð eða öfugt stelpur sem vilja verða strákar, geturðu með som og sanni hvatt þau til þess að ganga allar leið? Auðvitað getið einhverju leiði. En þetta er náttúrulega, ef við vorum einstaklingsbundið, þetta er náttúrulega alfarið ákvörðun einstaklingsins. Þú getur náttúrulega kannski sest niður með svona einstaklingi og hérna tala við hann og ráðlátt hann og fundið hvernig hún líður og annað og hérna sagt hvað þú gerðir og af hverju og svona. En fyrst og síðast er þetta náttúrulega alltaf ákvörðun einstaklingsins sjálfs í restina. Og það er náttúrulega að borga sig að sækja einsmikla fróðleik um máli eins og hægt er. Þetta er ekki lengur 1967. Nei. Og þetta er sko, nú er það internet og þúsundir, ekki miljónir af síðum við upplýsingar um þetta. Og við erum félagskap á Íslandi, samtökin 78 og það er innan eru Trans Ísland, félag trans einstaklinga á Íslandi. Og þar eru fræðstu fulltrúar. Ég er reyndar er komin svona út af hliðalínunni þessum félagskap sem er reyndar á sinn tíma að stofna með öðrum. En þar eru mikil fróðleikur og mikil hjálp að fá. Það er fyrsta sem er með fólk þar að gera, því að nú er þetta alltaf yngri einstaklingar sem eru koma út. Og það er bara ná sér í upplýsingar. Og samtökum 78 ætti að vera fyrsti staður sem að fólk fer á. Það er að segja að það þekkir ekki einstakling til dæmis eins og mig sem er tilbúin að koma heim til þeirra í fyrsti staðu eða heimsækja. Ég er náttúrulega alltaf tilbúin að tala við fólk. Leita margir til þeim? Það er nú aðeinslega doktorsnemar. Sem er að búa til ritgerðið þeim. Jú, það hefur komið fyrir það hefur lindað mínir staklingar. Sko. Hvaða fordómar og ranghugmyndir eru helst uppi? Ég sko, sumi finnst þetta náttúrulega inngrip í náttúruna. Þetta sé ekki eðlilegt. Það er kannski hægt að kalla mann frík. Það er náttúrulega gert þér eins og niður sko. En einstaklingurinn hann náttúrulega er fættur svona. Það er ekki skipt heila í hún. Þetta er sama persónum sem fyrir gegnum þetta. Allt þetta ferli, þetta er alltaf saman persónum. Jú, ég veit að það hefur engi komið til mín og sagt að heldur svo geði þetta eða svoleiðis. Og það er eins og ég kem aftur að þeir kannski þora ekki að ráðast á mig. Þannig ég er kannski ekki hérna fingjarist á konan, en við náttúrulega erum með nýgamlega fættar konu sem eru náttúrulega heljamenna burðum og geta náttúrulega slátra kallmann í staðinum. Þú hlæði þessu öllu svona? Ég sko, Sigmundur, ef þú fer ekki í gegnum svona líka svolítið létt, þá getur það ekki. Það er bara þannig. Þig líður vel í dag. Já. Gangið vel. Takk fyrir. Við þökkum Önnu Margréti Grétarsdóttur fyrir að deila þessari miklu og merkilegu sögu með okkur. En þangað til næst, hafið það sem allra best og verið þið sjálf.